Гьали биз бу Суратул Аърафны охуйбуз дагъы. Мунда Аллагьу Таала бу бизин атабыз Адам алейгьиссалам ва иблисни хабарын эсгерди. Гьали онда биз охуп гетдик. Аллагьу Таала иблисни къувалагъан. Эсигизде бар чы о дарслар. Гьали онда алимлер, ондан сонг шо иблис васвас этип, шайтан, бизин атабыз Адам алейгьиссаламны ва анабыз Гьавваны женнетден чыгъаргъан дагъы васвас себеп болуп. Гьали шо нечик болгъан, ону Аллагьу Таала къувалагъан сонг, онда женнетге гирип нечик васвас этген деп, шолай бир масъаланы дарсларда эсимде ёкъ мени, шолай эсгерилдими, эсгерилинмедими. Гьали Аллагь буюрса, шо Фахруддин ар-Рази оьзюню тафсиринде язагъан шо гьакъда затны охуюкъ. Шонда тюрлю-тюрлю алимлер эсгерген затны айта шо. Олай бизге де, иншааллагь, пайдалы болур. Гьали масъала англашылды чы. Гьали Аллагьу Таала иблис асилик этген заманда ону малакутлардан къувалады. Ону къувалагъан сонг бизин атабыз Адам да ва анабыз Гьавва да, олар женнетде къалды. Сонг, ондан сонг о иблис юрегине васвас салып оларны, шо Аллагьу Таала гери ургъан емишден женнетдеги ашап олар, о шо ашамагъы себеп болуп женнетден чыкъгъан. Гьали олар женнетде буса, Аллагьу Таала да иблисни къувалагъан буса, огъар нечик васвас салмагъа бола деп, шо масъала. Бу айта имам ар-Рази рагьимагьуллагьу таала: المسألة الثانية: اختلفوا في أنه كيف تمكن إبليس من وسوسة آدم عليه السلام مع أن إبليس كان خارج الجنة وآدم كان في الجنة. Гьали шо бираз алда биз эсгерген кюйде, гьасили, Адам алейгьиссалам женнетни ичинде, иблис тыш янында, къыр янында, огъар нечик васвас этип бола? وذكروا فيه وجوها, бир нече жавап бар шугъар. أحدها قول القصاص، وهو الذي رووه عن وهب بن منبه اليماني والسدي عن ابن عباس رضي الله عنهما وغيره، أنه لما أراد إبليس أن يدخل الجنة منعته الخزنة. Гьасили, бу Ибну Аббасдан таба эсгериле. Иблис женнетге гирме сюйген заманда о женнетни къаравуллайгъан малайиклер ону гирме къоймагъан. فأتى الحية, о заман о йылангъа баргъан. وهي دابة لها أربع قوائم. Гьасили, о заман ону гьатта бутлары да болгъан о йыланны, дёрт буту. كأنها البختية، وهي كأحسن الدواب بعدما عرض نفسه على سائر الحيوانات، فما قبله واحد منها، فابتلعته الحية وأدخلته الجنة خفية من الخزنة. Гьасили, башгъа гьайванлагъа да барып, кёмек этигиз, шонда гирейим деп зат этген болгъан, бириси де рази болмагъан, йыландан къайры деп айтыла. Сонг йылангъа ичине гирип, йылан да ону алып женнетге гирген деп айтылына. فلما دخلت الحية الجنة خرج إبليس من فمها. О йылан женнетге гирген заманда, гьасили, ону авзундан чыкъгъан иблис, واشتغل بالوسوسة, шолай васваслыкъ этген дей. Деп шолай бир алимлер эсгерген затны айта мунда Фахруддин ар-Рази рагьимагьуллагьу таала. Шондан сонг, وصارت عدوا لبني آدم, о саялы адамлар о йыланны сюймей де, йылан да адамланы сюймей къарагъанда. Бек къоркъа чы адамлар затдан. Йыландан. Гьали муну эсгерип, бу айта: «واعلم أن هذا وأمثاله مما يجب أن لا يلتفت إليه», – дей. Булай хабарлагъа внимание берме тюшмей дей. Гьали айтылгъан булан бу, олар шолай болгъандыр деп зат этмегиз дей, къарамагъыз дей. «لأن إبليس لو قدر على الدخول في فم الحية فلم لم يقدر على أن يجعل نفسه حية ثم يدخل الجنة». Гьали о йыланны авзуна гирип, йыланны ичине гирип бола буса, о гьюнер бар буса иблисде, о барып йылангъа гире турмай, оьзю йылангъа айланып гирип къалса, о енгил тюгюлмю дагъы дей. О саялгъа бу затгъа бираз онча рази болмады. Гьали бу бир вариант эди. وثانيها, экинчи вариант, أن إبليس دخل الجنة في صورة دابة. Гьасили, оьзю бир гьайванны суратына гирип, женнетге гирген деп бар. وهذا القول أقل فسادا من الأول. Гьасили, бугъар да рази тюгюл бу Фахруддин ар-Рази. Тек о биринчисинден бу бираз зат дей дагъы. Гьа. Енгил дей, наам. وثالثها, уьчюнчюсю. قال بعض أهل الأصول إن آدم وحواء عليهما السلام لعلهما كانا يخرجان إلى باب الجنة وإبليس كان بقرب الباب ويوسوس إليهما. Гьали олар женнетни къапусуну ягъына геле болгъандыр дей. Бизин атабыз Адам ва анабыз Гьавва. Шонда шо ичине гирмейли, шо къырыйындан, ягъасындан васвас этген деп, шолай бир-бир алимлер айтгъан сёз бар. Бу уьчюнчю мнение. ورابعها, дёртюнчю, وهو قول الحسن أن إبليس كان في الأرض وأوصل الوسوسة إليهما في الجنة. О ерде болгъан тюз. Тек шо, гьали арасында мезгил болса да, расстояние болса да, шо йыракъдан гьасили зат этген. Васвас этген деп, олай зат да бар дагъы. Нейсе? Атса. Гьали сонг айта, бу гьали ورابعها, дёртюнчюсю. قال بعضهم هذا بعيد дей. Бир-бир алимлер бу гьали дёртюнчю эсгерилинген затгъа онча рази тюгюл. لأن الوسوسة كلام خفي والكلام الخفي لا يمكن إيصاله من الأرض إلى السماء. Гьали дёрт тюрлю мнение эсгерилди мунда. Бу бир масъалады. واختلفوا من وجه آخر وهو أن إبليس هل باشر خطابهما أو يقال إنه أوصل الوسوسة إليهما على لسان بعض أتباعه. Дагъы да алимлер булай масъаланы эсгере. Гьали васвас этеген заманда оьзю иблис, оьзю этгенми шо васвасны, яда буса огъар табиъ болгъан ону ёлдашлары, ай, башгъа шайтанлар этгенми? Огъар да булай алимлерни берген жаваплары бар. Бир-бир алимлер айта: إنه أوصل الوسوسة إليهما على لسان بعض أتباعه. Оьзю тувра зат этмеген, оьзюгъар табиъ болгъан башгъа ёлдашлары етишдирген деп айта. Бу бир, экинчиси, оьзю тувра зат этген деп, о да гьасили раъю бар. Тек гьали шунда биз охуп гетген аятгъа тергев берсек биз, гьали къарагъыз, мунда Аллагьу Таала айта: وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Шону охумадыкъмы биз? Охудукъ. Аърафны ондан гелди бу суал. Наам, Аъраф, агьа. Мен де бир гёрсетермен сагъа, излетни алдын. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Недир قاسمهما? قاسمهما, олагъа ант этген о. Гьали алдатагъан заманда шулай, гьали шуну сиз ашасагъыз, сиз бу женнетде даим къалажакъсыз, сизге уллу яхшылыкъ бу деп, шолай алдата туруп, ант этип, о гьатта айтыла булай, Адам алейгьиссалам, я Аллагь булан ялгъан затгъа ант этип болагъан зат тюгюл деп, о саялгъа инангъан деп де айтылына. О саялгъа бу загьирул аягъа къарагъан заманда зат деп англашыла. Тувра оьзю олар булан ёлугъуп, шолай юрегине васвас салгъан деп, шу аят шолай затны англашдыра. Тек гьали бу биз имам Фахруддин ар-Рази язгъан, гьали о тюрлю-тюрлю алимлерни сёзлерин гелтирген, гьали ону охуп не пайда алабыз, гьали не затгъа токъташмагъа тарыкъ деп зат этсек, бир токъташдырып, мекенли кюйде, валлагь, шу зат шулай болгъан деп бираз айтмагъа зат. Гьали биз энди буну эсгермагъыны бир натижасы болма тарыкъ чы, шулай натижаны эсгерейик. Гьали васвас салгъанына шек ёкъ. Ону инкар этмеге ярамай. Ону инкар этсе, о Къуран аятгъа инкар этген бола. Женнетде туралы, бизин атабыз Адам алейгьиссалам ва анабыз Гьавва, шолар экиси де женнетдеги вакътиде шолагъа иблис гелип, васвас салып, юрегине шо Аллагьу Таала этмегиз деп гери ургъан затны этсегиз яхшы, пайдалы сизге, даим онда женнетде къалажакъсыз, ону ашасагъыз деп, о да Къуранда эсгерилинген зат. Шо Къуранда эсгерилинген чагъы затгъа биз токъташмагъа бизин борчубуз. То есть шолай факт болгъан деп биз айтмагъа тарыкъбыз. Гьали о экинчи сорав бар чы, я ондан алда Аллагьу Таала о иблисни къувалагъан эди, онда нечик гирген о, нечик зат этип болгъан деп, гьали охудукъ чу. Бу алимлерни арасында да бир мекенли, олар шулай болгъан деп токъташдырып жавап болмагъан сонг, шону да биз де биз токъташдырып, шону, валлагь, шу кепде болгъан деп, гьали гесип айтып болмайбыз деп къоюп къойсакъ, шунда башгъа бир де гъалат ёкъ, хата ёкъ. У него есть такое влияние, хариджу жанна. Къырдан болса да, да. Шо версия да бар. Ону айтдымы мунда? Ма онда охудукъ. Къалал Гьасан, булай затда оьзю женнетде болмаса да, ерде болса да, шо затдан таба да, расстояние болса да, арасында шо васваслыгъын етишдирген деп, шолай зат да гетди дагъы. Гетди, гетди. Гьали шолай бир вариант Гьадислер бар огъар жавап бермеге. Гьали биз оьзю шо болгъан фактны токъташдырмагъа бизин борчубуз. Неге тюгюл Къуранда эсгерилинген, инкар этмеге ярамай. А кайфиясы бар чы, нечик болгъанын, о Къуранда атын тутуп эсгерилинмеген сонг, ону Аллагьу Таалагъа тапшуруп къойсакъ биз, шо лап да яхшы билемиз. Правильный вариант. Тафсирге шу, Аллагь буюрса, аятларны зачет этербиз, иншаллагь, гелеген дарсгъа къояйыкъ. Бу да яхшы болду. Да, бу бир энни нечик де хилаф болгъан экен. Болгъан, агьа. Гьали къысгъача айтгъанда, булай янгыдан зат этсек, алимлер, энни китапларда эсгерилинген сёзлерни эсибизге алсакъ, шо йыланны ичине гирип, йылан гийдиртген деп, Ибну Касир де эсгере ону гьатта. Тек о Фахруддин ар-Рази бек рази болмады огъар. О булай мин къабилил исраилият деп айтылына чы. Я токъташдырмайбыз, я зат этмейбиз. Шолай бир вариант болду, я да оьзю жангъа айланып, оьзю жанны суратына гирип гирген деп олай вариант болду. Сонг буса шу эшиги, къапусуну къырыйына гелип, агьа, женнетге гирмеген кюйде, онда олар да ювукъ гелген заманда шолай зат этген деп. Я да бу Гьасанул Басрини сёзюнде зат этип гетдик. Башгъа ерде болса да, бу арасында расстояние болса да, олай зат этген деп. О мени версиям айтмады. Мен турар эдим. Гьа, айтыр.